Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir aydır bekleyen slime'ımıza göz atacağız. Hemen başlayalım. Üzeri hiç köpük tutmamış. Önceden tutuyordu. Arkadaşlar bu slime'ımız şu şekilde clay'li bir slime. İçindeki clay'ler birleşmiş. Biraz kötü olmuş açıkçası. Söylemek gerekirse. Ben sevmedim ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim videolarımda hiç miniş videoları yok. Ve kanalımın isimleri kanalımın başı da zaten Simle TV olarak LPS Simle TV olarak geçiyor. Ve arkadaşlar LPS biliyorsunuz ki orijinal miniş demek. Yakında miniş videoları da gelecek. Takipte kalın. Arkadaşlar bir de burada yanında şu anda göstermek istedim. Yanında duruyor. Şu şekilde bir minişimiz var. Bu Adil'in atı ama ben bunu miniş diyorum. Minişler LPS yazısından daha farklı. Şurada bir şey var. Adı neydi? Sembolü var diyelim. Bir de şuralarında bir yerde bilmiyorum ama şu anda. Çok pardon. Şey düştü. Adını bilmiyorum. Şu şekilde bir şey var. Bilmiyorum şimdi. O var. Onu da miniş videolarımda göstereceğim. Onun minişlerden biraz daha uzun boylu ve biraz daha şişman. Ben onu süs olarak kullanıyorum. Her neyse biz slime'ımıza geçelim. Şu şekilde bir slime. İçindeki şeyler clay'ler birleşmiş. Ya tuhaf bir slime olmuş. Son hızla devam edelim arkadaşlar. Slime'ımız böyle bir slime. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi size veda ediyorum. Veda etmek derken evet veda ediyorum ama video sürecek ve slime oynamaya devam edeceğim. Sürem azaldı. Çok resmim var. Yakında o resimlerimi silip sizlere güzel bir video çekeceğim. Uzun. Tabii sıkılırsanız kapatabilirsiniz. Şu şekilde oynuyorum. Ben acelesi olan arkadaşlarımız için. Çünkü sürem azıcık azaldı. Dakika 38, 39, 40 saniye. 41, 43. Şu şekilde bir slime. Arkadaşlar bu biraz kötü oluyor şu şekilde. Ben böyle şey yapmıyorum. Parmak baskısı yapmıyorum ama geldi. Hemen bu slime çok kötü oluyor ya. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben kanalımı yeni açtım. Lütfen beni desteklemek için videolarıma bakın. Ve arkadaşlar istediğiniz video fikirlerini lütfen yorumlara yazın. İsterseniz buton da yapabilirim. İyi buton da yapabilirim. Yani istediğiniz videoları yazın. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Ben hepsini yapabilirim imkanlarımca. Şekilde. Ses geliyorsa çok özür dilerim. Annem telefonla konuşuyor şimdi. Kapı kapalı ama yine de belki geliyordur.